Lagu pertama dari kita. Apa, Bang? Oh, Sido. Ada yang tahu nggak lagunya Sido? Hah? Lu tahunya ini ya, TikTok. Nggak boleh. Lagu-lagu Betawi lestariin. Eh, tapi tadi dulu. Mohon maaf. Sebelum kita mulai nih. Ini udah seperti biasa, kita mau apa? Doa dulu dikit. Bacain Fatihah buat almarhum Babe Benyamin. Semoga karya-karyanya dia terus berkarya terus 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 terus, pokoknya dah sampai mati. Biar dikenal seluruh dunia. Amin. Minta doanya 1 menit ya dah. Ya, Al-Fatihah. Amin, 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 amin. Terima kasih buat tangannya dong. Anak Betawi ketinggalan jauh. Katil. Atau siapa? Lagi tahu nih ngomong. Siapa bilang anak Betawi baru berkumpul? Siapa bilang anak Betawi baru berkumpul? Hey! Anak Betawi ketinggalan jauh. Waktunya anak Betawi gak berbudaya. Gak boleh. Aduh. Sialan. Di sini anak Betawi asli. Tapi jangan. Baru sekali orang bisa apa ya? Ya? Anak Betawi.